Hey, girl, Melissa go suck yuh mother. And when bloodclaat rain, yuh feel like yuh can tap yuh belly. Hey, girl. And when we nuh have no bloodclaat roof, pot a fire bun. Yuh see dem. Hey, girl. And water still a run, go suck yuh mother, Melissa. Destroy roof weh yuh can destroy. And we have chicken a bloodclaat cook. Can destroy we bloodclaat pot a we belly. Hey, girl. No meat a go nyam so bloodclaat. All a who have a bag a bloodclaat meat pon fridge. When yuh have yuh Yuh bloodclaat. All a who have meat pon dem fridge, carry come. Bloodclaat link up, mek we cook some big bloodclaat pot before dem start pour. Bloodclaat deh cyaan go help fi dat. Yo, fuck, one gas unu buy unu pocket, bun unu bloodclaat. Yo, fuck. Better bloodclaat mek we, better mek we Ah, unu blow down we bloodclaat house, we a find time fi we belly, yeah, girl. Alright, man. And we nah build no wood fire neither. Bloodclaat gas stove. Chicken a cut up. Hey, girl. Yuh see, dog?